8 час ӵукна тренировкае лыктэмъёс пӧлын ёрос тӧро. Ӵукна тани сизьыл, тулыс, обычно мон беговой дорожкаын бызьылӥсько, а тани та лыжероллерной трассаын али буквально тани, ну, куинетӥ, ньылетӥзэ гинэ потӥсько ай ӵукна. Сергей Юринлэн яратоно спорт амалэз — куасэн бызьылон. Табере та трассалы луыса кивалтӥсьлэн гужемзэ но тренировкаосыз ортчытыны луонлыкез вань. Шумпотэмын спорт школаысь тросэз пиналъёс но. Но, кылсярысь, Ольга Егорова кӧня ке кайгыре, сюрес, пе, гурезьёстэк. Нылаш миым Удмуртилэн сборнояз тренировкаосыз ортчытӥз. Соин секыт трассалы дышемын. Мон сизьыметӥ арзэ ветлӥсько ни. Ӵем ветлӥськом, тренироваськиськом. Зол, туж кельше. Великен но быгатӥськом, куасэн но быгатӥськом, уяны но быгатӥськом. Футбол но, баскетбол но. Милемлы быгатыны кулэ ваньзэ. Куасэн гинэ ӧвӧл. Пиналъёс бадӟым вормонъёс дорозь усьтӥськыны мед тыршозы, вера пиналъёслэн тренерзы Василий Трошкин. Яке ваньмыз юнме луоз. Туж ик, может, шонер но уг вера, но мон адӟисько каждой пиналлэсь олимпийской чемпионэз мед луоз. Ну, вал кутскым озьы. Ну, али кӧня ке гинэ воштӥське, тани шуом, кин ке но олимпийский чемпион, кин ке но классаз но чемпион мед луоз, но со чемпионлы. Дасяськом только чемпионлы. А так та и турист луыны, мынам, мон сое уг адӟиськы. Котькуд, кудӥз пинал уг оскы аслыз, солы пыртыны тыршисько мон оскон аслыз мед луоз, и улонын со вормонъёслы, шуг-секытъёслы мед дышоз тӥни. Пичи Пурга ёросысь егит спортсменъёс али ини тол сезонлы дасяськыны кутскизы. Соин тренировкаоссы, вань санитар куронъёсты чакласа, кык пол нуналаз ортчо. Али ми туж каллен ветлыны тыршиськомы, сюлэммес дасяськомы, гужем тани как июньёс кутскиз ке, ми каллен уже пичи гинэ будэтъян кутскомы нагрузкаосмес. А туннэ тани татчыозь ваньмыз ужало пиналъёс, только пичи пульсэн гинэ ужало, сюлэмъёссэс ӵошкатон вылысь гинэ. Нош ёрослэн тӧроез ӵукна тренировкае потам сяна, нялтас дуно объектсэс эскерыса но вуттӥз. Нырысетӥ проектъя сюрес кузьгес но, паськытгес но луыны кулэ вал, но ӵектос воштӥськиз. Во-первых, сое лэсьтыны туж дуно, проектированиез, посадка на местности, а во-вторых, солэн обслуживаниез туж дуно. Сое али утялтыны, чакланы, тани со туэ толалтэез улӥз ни, шуом, кыӵе тудву кошке, кыӵе сюй татын, движение вань-а, ӧвӧл-а, тышка, пиллиське, соин ик сое ваньзэ чакланы, ай со туж секыт, и со в обслуживании дуно. Утьыны кулэ, мар лэсьтэмын, пусъе кивалтӥсь. Со сяна, азьланяз татын одно ик писпуос мерттэмын луозы. Озьы трассалэн котырыз но чеберскоз, сюресэз но, спортсменъёсты но котьку сямен пельтӥсь тӧлъёслэсь утёзы. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».